Çocuğunuz sürekli öksürüyorsa, göğsünden ve sırtından gelen bir hırıltı var ise, tek yapmanız gereken şey, küçük bir kumaştan bir cep dikip, içerisine yün dolduracaksınız ve ağzını dikeceksiniz. Çocuğunuz uyumadan önce, sırtına, göğsüne ve ayak altına, kantaron yağı süreceksiniz. Bu yün olan keseyi de çocuğunuzun hem sırtına hem de göğsüne bırakacaksınız. Ve sabah bu keseyi çıkartacaksınız. 2 gün bu işlemi uyguladığınızda çocuğunuzun hırıltısının ve öksürüğün geçtiğini göreceksiniz. Bu videomu faydalı bulduysanız, bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Destek amaçlı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.